Hello guys, mag-unboxing kami. Yan, sprayhan ng alcohol guys. Yan. Si Aleria nag-unboxing, di ko lang siya pakita. Bago lang po ang guys. Kararating lang niya galing sa school. Yan, unboxing kami ng isang parcel na naman guys na Wipes. ano to siya guys, mga Wipe. tissue at baby wipes. Murang-mura lang siya guys. Sa team. Yan guys. 129 siya guys. Ano yun na siya? Pila gani ka wipes te? Look, not yung wipe. Ito siya guys, tissue. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bali, 8 pack siya ng tissue guys. Ayan. Ayan. Tapos, ito baby wipes. Ayan, baby wipes. Pila siya kabuk te? 1, 2, 3, 1, 2, 4, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan guys, bali 10 ka baby wipes at 8 ka tissue is 129. Ayan sa lahat guys. Thanks for watching. Bye! Bye! Yan.